Oke coy, kita mau. Sorry kalau gelap. Ini memang gelap kan udah malam. Oke coy, kita mau ke tempat Bang, rumah kosong ya, sesuai request kalian. Ini dia lagi upload snap. Oke teman-teman, kita bakal ke rumah kosongnya sekarang juga. Let's go. Enggak. waduh. Guys, ini pas kita mau masuk ke rumahnya, tiba-tiba kamera gue mati sendiri, guys, sumpah. Kok gue hati-hati coy. Baru mulai lupa. Oh my god, jangan gue duluan lah anjay. Lu aja dulu Pak. Gua di belakang. Oke teman-teman. Enggak. Iya, Pak. Oke, ayo kita masuk. Oh my god, gelap banget guys. Hati-hati ya kesentuh. Tuh ada apa-apa kan? Aduh gelap banget guys. Bye. Lu kelihatan enggak, Pak? Hati-hati ya, di situ ada. Ya, di sini Gila, gelap banget. Kamera gua Ini enggak baru- kelihatan apa-apa coy. Nih, ini baru setengah jadi nih kayaknya. Nah. HP kau ada ini ada? ada ini Flashlight. gua pakai. Itu bye. Flashlight. Rame-rame. Oke, nice. Kita bakal masuk ke dalam coy. Oh my freaking god. Itu apaan, Pak? Merah-merah, Pak. Itu coba. sekring. Kering ya. Oke, tidak ada apa-apa coy. Oke. Oh my god, ada ruangan banyak. Masuk guys. Masuk guys. Ternyata banyak ya, Pak, ruangannya, Pak. By the way, ini kan yang apa yang dibangun ya? Udah lama coy. Ini adalah rumah kosong teman-teman. Di Kita mau nukang nih. salah satu tempat Kita teman-teman. ini tukang. Borong kita, Bor. Oke, ini ada. Oh ini Gua kayaknya kira ini di rumah. berhenti. Pembangunannya berhenti ya teman-teman. Pembangunannya berhenti. Sayang ini. Ini udah lama. Sedih banget rumahnya parah. Ini di sana ada ruangan coy. Oke. Anjing. Apa ini anjing? Cat, Pak. Darah anjing. Oh, Darah anjir. What the fuck? Darah anjing. Sini. Coy. Woi serius coy. Woi. ini apaan, Pak? Coy. Kayaknya darah, guys. Aduh. Gua gak enak anjir. Belum. Oke, kayak ada WC di sini coy. Oke. Ini suaranya udah lama banget, teman-teman. Udah lama banget ya. Oh my god. Ke belakang coy. Gak ada lagi, Pak. Ada sesuatu ya. Atapnya udah jadi. Atapnya udah jadi cuman Kenapa nggak jadi bangun ini? udah lama banget coy nggak jadi coy. Waduh, bentar di sini. Nggak ada. Woi, apa tuh anjir? Anjir. Bye apa bye? Apa anjir? Gua parno. Apaan anjir? Udahlah. Udah yuk. Gua mulai parno. Yuk. Anjir. Bentar. Dari mana sih suaranya coy? Woi, Pak tuh. dari sini coy. Ini apa? Kayak ada yang jatuh. Kok gue gemeter sih? Anjir lari lah. Kayak lari anjir. Mana coy? Bayu kejebur guys gara-gara lari tadi guys. Aduh. Oke, mari gimana? Oi. Gila. Sakit jantung gua. Aduh coy. What happened man? Oh my god. Coy, pegang. Fokus. Fokus ya. Belum. Fokus ya. Udah. Oke teman-teman, kita capek lari dari rumah kosong. Rumahnya nggak jauh dekat rumah gua. Berapa meter lah? Rumah tuh rumah lah. Iya. Rumah kosong agak Gue nyebur, masuk. Si Bayu Dia nyebur. jatuh, guys. Baru Tadi mulai. ada bunyi-bunyi. Baru Nggak kuat, mulai. coy. Nggak kuat, ada bunyi-bunyi. Gue nyebur. Oke, jangan lupa 1000 like. Ya, 1000 like. Karena gue udah ngakuin ini, kalian berjanji 1000 like. 1000 like. 1000 like. 1000 Oke, like. 1000 like. Kodok. Dia nyebur udah marah. Anjir.
Gue nyebur. Kalau video ini sampai 1000 kita bakal apain Pak? Kita bakal ke tempat lain lagi. Ya kita bakal cari 2000, tempat lain lagi. 2000. Kalau sampai 2000 kita cari tempat lain lagi yang lebih angker, yang lebih. Baru masuk loh. Dia baru masuk udah nyebur saking takutnya. Lu aja lawan gue. Oke teman-teman, jangan lupa di like 2000 like ya. 2000. Semoga aja bisa sampai 2000 ya. Amin. Komen di bawah. Selanjutnya kita bakal kemana? Komen aja di bawah. Ya, komen. Kalau lo orang Palembang sugesin kita tempat ya. Ya, kalau Palembang. orang Palembang kasih kita Kasih tahu tempat. tempat yang Ah. Oke, jangan lupa di subscribe channel ini guys. Ya. That's watching, see you guys in the next video. Bye. Bye.